¿Qué debo hacer para ser salvo? Todos hemos pecado y estamos destituidos de la gloria de Dios, porque todos pecaron y no alcanzan la gloria de Dios. Romanos 3:23 y Romanos 5:12. ¿Cuánta gente está Dios dispuesto a salvar? El Señor no retarda su promesa, como algunos la tienen por tardanza. Más bien, es paciente para con vosotros, porque no quiere que nadie se pierda, sino que todos procedan al arrepentimiento. Segunda de Pedro 3:9. ¿Por qué Jesús vino a nuestro mundo? Porque el Hijo del Hombre ha venido a buscar y a salvar lo que se había perdido. Según Lucas 19:10. Ella dará a luz un hijo, y llamará su nombre Jesús, porque él salvará a su pueblo de sus pecados. Mateo 1:20. Entonces, ¿qué debo hacer para ser salvo? Porque por gracia sois salvos por medio de la fe, y esto no es de vosotros, pues es un don de Dios. Efesios 2:8. Ellos dijeron: cree en el Señor Jesús y serás salvo tú y tu casa. Hechos 16:31. He aquí, yo estoy a la puerta y llamo. Si alguno oye mi voz y abre la puerta, entraré a él y cenaré con él y él conmigo. Apocalipsis 3:20. Además, en Juan 1:12 nos dice: pero a todos los que le recibieron, a los que creen en su nombre, les dio derecho de ser hechos hijos de Dios. Pues para esto fuisteis llamados, porque también Cristo sufrió por vosotros, dejándoos ejemplo para que sigáis sus pisadas. Primera de Pedro 2:21. Si guardáis mis mandamientos, permaneceréis en mi amor, como yo también he guardado los mandamientos de mi Padre y permanezco en su amor. Juan 15:10. Pues este es el amor de Dios, que guardemos sus mandamientos, y sus mandamientos no son gravosos. Primera de Juan 5:3. En vano me rinden culto, enseñando como doctrina los mandamientos de hombres. Mateo 15:9. Y en Hechos 5:29 nos dice: pero respondiendo Pedro y los apóstoles, dijeron: es necesario obedecer a Dios antes que a los hombres.